company ya mabati Rolling Mills ikobabwate amabati y'echingencho ao ayuare y'echikala ao na wigo ayuwe gabwate chi profile net gauges ao unamono mbabwate normal corrugated na wigo box corrugated asime kobabwate Dumarang ayuare ayechigage emerongetato asa mabati ali ayechigage emerongibere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi bwigo ebyo okunyara kabo gutumika kinga gicu gwakeranya mabwate liga ase nyumba yawo tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na bwigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyumucyo y'ubusongo iyo irange neduka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Wairire buja mwanchwa humo rigarari andonsia soligatia TV yawe ya getembe emagoroboiga ya rero ritukaligari ya rabisi tariki 15 na isato chomutenyo kyanda umwaka no gwekira 2025 egene kyonga chinsabire asenchira yobo ikiranu asana kwaliganiri amange kigima kurwa chinsemo aho ime yagusi account ya Kisii na boye account ya Nyamira abo kurwa chinsemo chinde njeni ngongoro ku haruni ototo nyangiri otokobwatana na kwanza mimenyererio nigakorwa Wilson Makori na aya negatiana kwaliganiri emagoroba ya rero Ani ntungo rasime kazoria compound to rasime kremete menge ikiagera nambe yamo emeteye iga komenta the beauty ekomeka was good to be beautiful okuboria nigo kwa botukuru abantu gusima kemete eri kurinda ebinto bito etanaine nonyene kero twale komoje ngenyo mwanya bande situle paka magosa bororo nyagarama tale gokeira as individual egati yabamusiye n'abakansura bakoro korwa ase county ya Nyamira gotogia obora bo mugavano mukuru Nyagosira John Obiero Nyagarama biashara na peketega iga konyona kanire deposit mitinyeta tu serikali yeito etokonye na to agento geke tuchiko chake stoko gende kiegera bona stoko chintoroji abonjereria ase pare na yakisi kirgols ko barasare ne magaga yebioski byaba okutagurwa
Manchumo ligerali ekionga chinsa ibere toko chakurwa ase obagatagati bomocho bosongo anamana chinsa mocha mwembe ase abonchorali abakaba kuru chinsa mecho banyaka bagwesokia na kwemurungania anneko mono kobwa mono kubwatikana amo na asara nene eyibanyaraka bakobarali tukulia lero kubwatikana amo no gotagorwa kwebyoski byabo amo nekinyomba chirikire mbarabare ne para kolengana amo na barabo nigo bataitwe notisi eisaine gosini go batamanyatigwe na gotaegwa ribagali saine ryokunganya ebinto byabo Botabeti bantu no bale bintu no bireme bagansa gotagora ebintu bireme bakeste pano yalenke gansa komesa ono batagora ebintu bagasa bakama bati kino notisi mbarweti Bueno, no como omuntu asara ena sana nta kwenda gaiga ngaba como sia sintia ngora gaki so gwancho kwabo kimbago asa ko rusi bintu pikafura beto mwenga aquí ko isbare binte diga kwa to mungino yo kiano mubora kale bono ya ko no ko nyaka sumini ko ya bana bai nerbe ko nyo ko nkendoro obeka mungu kubwate kana onde ko makonya bona kabeka atiga kwa Onya kwa singi sana no una mjini kwa chia mokonya abone dwa kwa sara bapugate ne ebintu bya kwa bire bya ngime ebintu bya sare dukurumbe bolo basa dukurushye binde ebintu biwate kredi bolo baba ko usiro kana kunguza kotukuta bolo baji ko usire ebintu bitagara bya tegete bolo basi duke kwa kora kubate kana pa mai tosinko chakere bolo bani de duko so ko chale ko kutagora makabeka bantu asapo basi ebintu kere bakonya ke tubike Vande biata kole tu inchoyo mobo na nyorta sareyo. Biasara na peketega iga konyona kanre deposit mitinye tatu konyore taraera. Ebintu bya biasire torro ese eri ku nyoka ga na gari ebintu binde bikagenda ntanyare ko korikaba weterana ntwa tu notice yo korusie binte bimi. Tu twale kwa saba onyondi yale konyalikana. Serikali yeito etokonye na ito akinto geke tuchiko chake stoko ge ndikiegere bona stoko chintoroji enga mne tori mne seke sunte na babwatani balia bale ansemeli yokwegerera serikali ya Prodipes bakora wamo no muchefu ipo musike Silvana Zosoro dikulia lero nigo banyaraka bagoikirana ase chinse mochia kineni eward yesise bunge ya Barabwe county Nyamira aswagendera gotogia serikali korawa no muraibu enso musike William Samuel Ruto na boigo komochia balia bakwamereria serikali yo nigo boigo banyaka bakorwa okobolie gochia se abamerere ba serikali konyaka bagweso kiana kurwa chiganga chiabo na gochibeka teneni ibaga lyokogendera na siasa chinde etikolengana barabo chiterekorekana ase chiro chikochie mulikito podcast kara na mange asikirikia rorekana ngano kujechecheria ensemelie kujibenge serikali babwatani abaigana nabona siasa bo mobolia ba broad-based iko bagendere ko bakujechecheria asikiringa tebwati sera chinde chonse kweresa umwananchi na bwo kubolia abantu bakuroro gongoriga kunyarako baba kubwatukana mu siasa cyabo miekereke kenene to kutumba nkerige ko rukututa ekige ko rukuwanta ekine kiaro setubono mbara manya go sego jinzenke na ekon. Nyinyi opposition, you must be very serious. Mumetuangusha. Sasa muliimba Kasongo iliisha ladha. Mukaimba sijui mwizi imeisha ladha. Mukaimba sijui Zakayo imeisha ladha. Sasa mumeimba Wanta imeisha ladha. Bwana mumeenda mmelala sana, tupatie agenda ya kuwalima. Sasa nyinyi mnatuachia uwanja bwana. Amuongei leta ingine bwana. Ukwana sinseme chiga chiesise imeye bunge yega ya burabu. Watani abega ba broad-based bakura wamo nomo chifu ipubwe ebunge nene emergency ya Kenya musike Silvana Sosoro. Mugachibwiki amakiriki ya UDA wegoro mabunge wetinsa muchiri cha kitutu cha North musike Jafeth Nyakundi. Oigo mwakilishi wa basubati kurwase county ya Nyamira. Musubati Jerusha mumanye gati ya baraibande. Iko bagendere kwa bakujegerere serikali. Na nena magendo ya gendere kwa bagekoletera bamanyiko cha sinseme chiga. Egento babulira abananchi kura sinseme chiga ko yihamagoro. Polisi bobo choli obonene. Sisi tumesema ya kwamba sasa hivi hii miaka 2 ambayo imebaki, kazi yetu ni kufanya maendeleo kwanza. Mnataka barabara, mnataka stima, mnataka maji, mnataka kazi ifanyike kwanza. Hiyo ndiyo ambaye tumekuja hapa siku ya leo. Inche timbu atimangana mange lakini intaete koba amo na baraiba itonga magendo naro totagete gaiga
Una chinsemo chinde chigenderete komesa. To chaya mwana w'omuntu tigakore tamu ya eye katiba ugambi mbori go chiande morosio bwa matobo be ankina ankio okoroberera ini yao uchikorigere ringa neibanga imore bawo tebinga ngo itwarengo inoma itomuna wato korerete waigasinse yende siasa chirogongo rwe county Nyamira nigo chanyara ko bachikuremwa asabange baburi kuratsinse chiga ko mokoboko omusubati Jerusha Mumanyi ko bomugavana ilyanyara ko bwagotolie county Nyamira yendo kolengana monegati aba MC awekirina sajiga batebere county Nyamira nigo egati aba MC abaiga batamire serikali nene unenchire yambo yokwenyorera amagenderero noje ninje muna mujbote ngoja gataba ngolikindo bogavana inte tinta kitiko tachori ikota ketatiringa muna gendete kutiringa etiringa buyeka lesaleni buyeka ekero mongina gocha anyore na omonto yo gwasinyuga sego kankora. That is why nje mwanya ko nkomurama na ende tinko mokuna lakini goikama tebi na watu wetu wanataka wafanyiwe kazi twanyona tato ulio itomoke utwangire Silvanus agatorangeri guchirogoro ukyo so mugako monene agatotuma twesi aba MCA banyamira atarigende ebichichi mo identify chinyomba jiri chitabwati estima moja koira na monde tere ntome baba Silvanus bategi instructions by which systema igombo betu akora kuripotiri gitasini kya wanjete kya gatembe kuriga sinseme chigache wadi sise bunge ne yabura wime county ya Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp okara magega yabo mancho murigereria rombeyu yonsi niga nyara ko bage guika se wodi ya Kisii Central ase bunge ya Nyaribali chache inseyo buraibu mo jumbe we bunge yo omoskesa irichanda asabagandana chinkwane cyo kwegerera serikali nabo igoko mochia bali bakwamereria serikali emyaka ebere yatigaire twake chikura onye turachaka gutara asoko bori chikura ndiye ryogocha gutara abantu bamanyenga nko bori ore chikura emyaka yaherire yatigaire emyaka ebere na kushakucha ose bara bametogage ekero ko bori ekura onye ko bori obo chumbe okori abasani chi ward chons there is no way that nenega osoro ndebe nko bori no president no montongo taranere ndonya bieka na taranaba gusiboka ndingo cha gotaranaba gere ndingo cha gotaranaba sikisi ndingo cha gotaranaba ekoyo ndingo cha gotarane chikabire chons because yekerego kyobo president egeta gete chikabira 45 ngeta itikabira ya mo. We must be serious if we are going to war. When you are very serious, we stop wasting other people's time. Tokoregazi tomanyanganto tetwe bangega kiende. Etwachi kugaiga no mojumbo ino Zahir jana. Zahir no mosanione siasa ya nena chagete 2016. Toko rigerio mheshimiwa Ruto chikura. Engaki etwaga teneine abande baikaranzete. Igari ase bunge. Ekero monta koire gasiga kibne president yangete mboboko motebi. Boko mwakera gento kieka bangina. Ngoroki gagwakere president ya itombia mono. Na ese imbegete richiko. Aba ontoreri abagaba ke morigo chigo chandua. Iga bajumba baba ino nimbanyete ngamba anchete naende mbarieti ase bunge mbia mono Manjo mulige togotigana na siasa echecha tutamu nikatogera na kukase county ya Nyamira tokone muna egati yaba kansora abakoro nabo igaba MCA niko basokirie na gukwanira kumusana ko ganda takwanike wa ase amate yo mugavana mutangani we county yu omoske John Obiero Nyagarama kolengana nabarabo nigo abaga kababwante go chamo na gukwanira igoro ya amate yo asabo igabanya ko bagotogia mugavana yo mukoro muske Nyagarama asemenemo habete gakora imeye county ya Nyamira chingaki arenge omugavana muri kito fatika disemba na magi
abakansera abo bakoragwa n'umunyakirogo bw'abagaka babusamaro Kennedy Ondecho naboigo omo MCA omutangani bwe wodi eyo ya busamaro nigo batebire omugabana omutangani Nyamira nigo akorete emiremo emiya inze y'oburayi bwaye na nigo arenge omurayi bwanjete omurembe amo namasikani asa abantu bonsi John Obiero Nyagarama n'omuntu bwanjete abantu bonsi naende ale n'uwanja abantu bonsi n'omuntu olenga omuntu bw'omurembe bweka nonye nekero twale komoche ngenyo mwanya bante ase tole paka amagosa abororo Nyagarama tale gokeira as individual igale korigereria ng'ana amagosa kimwanya bantu obarangeria mwasibia mang'ana aya ingana yababetereirie barabwo puna abarai anene kurwase wodi yeiga ya busamaro wesokia na kuburia abarai kurwapanya matuta nerebiya wesokia na barabwo erio weisaransa amoni yamate yonsi ya nyagusira John Nyagarama kurwa ase chiyomba chonsi ibere cy'umugabana oyoiga erio okora okungsanana okukwabaire go kwenekiwa egati yabo egento kegendrete gusaria erieta amagana eche chindemero naro toigwete emetandao agwetana na sana toigumna eburi byabunirwe aho muswati ominto bona magana eke eburi biko bunwa twasinyuna ki oyo muswati ominto bono nkaibona aene Nyagarama tumaya konyora esa ko bunwa nari esa ene tie omugaba no mutanga esengenjeye ntagete goteba nga ntware kogenda bunyamatuta tujigosoana na mang'ana munabako Indugo tuachire ime sengenjo liberereri ligendete komentekana na ntware kuganibo inche binafsi na korete no mugaka Nyagarama mugaka na asigete mugaka na yarunzigete yona ale kugania amasikani ale itagendere no ne kerata yi na ndeke na kitokoboria abagambi ba minto babunyamatuta matuta gakia sogwanje kwino toko basaba binte bimbya takeire byararekane ngeje kabireye twabasoroire amangana ya tari ntutu ajijanga nitutoko ba amachiko mumanye teni na kimoko le bintu byeno na itubuna toko le bito bosamaro twababoririmo bamo moiche amangana aliare torende rieta ryo mugabano ito mutangani ensemo yende nigo abaraya baiga bagikiria ebikorwa byabwangoiga abwase abarai barorekanire kurwana asebirero egento geusaria erieta ryo mugusi abantu baito bajakire binte bibe paka bakurwanisa matanga atware kuragererie gente kegesire na basoiro burai barabake bamanyenga ingakiteiyo bagujikoba abantu banene onye mbago chake kero bajakire obugambi amang'ana muna yabete bugetutu aria abagambi bagwakana chingumi esa abantu bakogambira tige gento keriko boranja bagusi tochake kuriye twasireire tobamo Hinko ripota Gatembe kurwa igatombe ejego toke meye wodi ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira Njefa Atigad Kisemba na mwanjwa omorigereri litukolia lero abamenyi banyanchwa abo bayana tobole mogochia ase ekanisa ya nyanchwa abo igo ase eskurwere nabo igo enyagitari nigo banyaka bagwasa litukolia lero na korokia gotaga kyo kwabo ase egotebekana huna nigo endimero iye kanisa ejuo yao nigwe asinjira chobo tutukanu kolende nonye nabo moteneri bwa mangana ya omuteneri bwa bayarani bwa mangana ase ekanisa gosensemo ya South Kenya Conference niganya kabaga gotugutira amangana ayo asanyara kabaga tabuna bolemo boijo gosende merteo yao nigwe gose go kuruma kurwa chinsemecho The total acreage that was donated was 42 acres. Whatever has been done in here, we are not very sure, but we are still investigating. And the moment we get the acreage that has been grabbed, then we will not hesitate but to come in public and tell our people this has been grabbed from us. But they should respect our institutions and they should respect our community land. As you all know that
for the last 3 months or 2 months ago. Now this hospital is not operating because it's under corruption. SHA thing is affected now the treatment, and we as the locals around, we are not happy. We are feeling so much neglected, so much like segregated. We are not into any discussions. We want to audit the human resource in this hospital because nobody from the community is employed here or offering any services. Any qualified staff. So even the person who are leading this hospital, they are not qualified. So all those human resources are supposed to be audited. And the company, we demand to be told who is the owner of this company that the hospital land is registered under. We are having some clues that this Nyanchwa Adventist and Nyanchwa Health Center now is under somebody's land, and it's limited. You know, when it's limited, we feel that it's somebody's. Pastor Job Obara, the communication director for South Kenya Conference. But I heard and I've been told, along with the other leaders, what is happening. I want to recognize their concerns from members of the Nyanchwa community. But let me say there is a complete misunderstanding and misrepresentation of information. We have nothing much that we can say at the moment. Because some of the things which I've heard is that Nyanchwa land has been sold. It's not sold. Some people have allocated themselves land in Nyanchwa. It's not. This is a lease land. And lease land is not community land. It is county government land. And we are responsible tenants at this place. Mwancho mworigereria abantu nigo bagente gusegetwa gusimeka emete asobonge una enchira yamo yokwenda kurinda ebinto bito etanaine nabo igo eyo neganga egosegetwa no ena serikali ne buna agotumanya murikito diponi asanya. Ni wiki yogochengera World Climate Action sababu watani ao baumira nase skuru yoboroso ya Kyogo yutukemeye bunge ya Kitutu Chache South elio gusanga amaigerio yokwegerera rire nabo igokorinda ebito etanaine. Marieta kwa Lilian Gesare Mwebi, a deputy teacher Okyogo Primary and Junior. Asinga kirchi na wata itako teba mune skuru tuwagokire sana asinga njiye project one of us aranga na intuito nyako nyora liba geli ase njera yokorosi environment yeito wetera soko sumeko emete. Today is World Climate Action Day, and we are meeting here in this institution in solidarity with other people in the world who are also celebrating the same day, because this day we mark it by planting trees, and we are doing this because of the issue related to climate injustice. Gukwana ekerekyo nigo batebanga bune skuru nigo babeire aso omostali obosyo aso kulinda mazingira anena senchira yogosimekemete. School na watu wanjitega asie sana na wani ntungura asimeka zuri ya compound tora asimekire mete menge ikiagera nambe yamo emeteye iga komenta the beauty ekomeka was good to be beautiful. At the same time we get fresh hair kera tubwate mete around na wako nyanga na one mbeo toko yana igere mbeo eyerengia sana. I'm a student at Kyogo Comprehensive School, and today as you can see we are having a battle of fighting climate change. So we want to be part of this battle, so we are going to plant some few trees in order to fight climate change. Omurobiro yoiga bokulinda ebito etanaine nigole no bwaito bonene guchasemo nyabantu. Bosimeki bwemete negento kere ekiya sana whereby we are encouraging kero monto nonyena setore chinka asobwata sarake onyare ko bagosimeke mete elinde elio emeteye enyare ko make your compound to look beautiful. At the same time it's one way of conserving the environment. If we plant trees, they can provide pressure for our livestock. Also, trees
provide sufficient air, and also trees bring rain to our climate. To take action in terms of our health systems and also improve on climate justice so that all people in these African countries can be able to enjoy a good environment. So we are calling for resilience, we are calling for sobriety, we are calling for sustainability from both the national government and the local governments. Niko bono baruro kuboria uchese serikali na boiga bantu bonsi kubwaterana riokurwania ogusareka kwirire n'uburendi anene asebiri bitu etanaine. We are calling for climate financing which is adequate, and this has to be done from the global north. And we are also calling for good payment justice. We are also calling for phasing out fossil fuels and replacing with the renewable energy. As Africa, we have not done so well in terms of use of renewable energies. And because of that, that's why we are experiencing a lot of climate change related issues in the world. Kuripoteri kitaseni kia uwanchete kia getembe kuriga seskuru yoboroso ya Kyogo. Egotuke bunge ya Kitutu chache South County ya Kisii litera na igongoro kwa Dipon Hasanya. Omo konyibu murai wense musike Professor Hapram Githure Kindiki litukulia niganya kwa kwaneke mna nigo serikali irachikoba gegwakanira abantu gwetanie milioni ya monenunsu chibesa chasha ayiga kubwatakana amone chia mateji gotanyara gose gotaikiria kunyara kababa gwakanira musike Kindiki nigakwana yu chinsa mujadarkanithe chingaki aumirana amona abakoreri bo bachenu asebinyorime umagetamna CHPS gose community the promoters atweganya kwa kwaneke abuna eyude nkwanira chikunyara kwa kwaneke walitu koliangyo wetira somurai wense umusike William Samoei Ruto. Today we have registered 26.3 million Kenyans. Hiyo ni karibu nusu ya watu wote wa taifa la Kenya. So it is slowly becoming universal. Today 26.7 million Kenyans wamejishahidi. We want by December 31st, by the end of this year, we want to reach 30 million. We want by December 2026, 45 million. We want by December 2027, 55 million. Everybody in Kenya will have a medical insurance card. Kwa hivyo tukisema 2 term ni ili wale wa Kenya tulikuta wako na bima ya afya milioni 7, sasa tumefikisha 26 million. Wafike 20, wafike 30, 40, 50, 55, kila Mkenya apate bima ya matibabu. Kesho Rais ameitana pale Ikulu na atatangaza vile serikali itasaidia zaidi ya Wakenya milioni 1.5 kulipiwa SHA, hawatalipa hata ndururu. So we are going to start with the initial 1.5 million Kenyans who are indigent. They cannot afford. Hata ukiwaambia 300 hawana. Yes, si kweli? Yeah. So when we said about this thing, people thought we are joking. So kesho, ngojea pale Ikulu utasikia Rais akitangaza the first 1.5 million. Na tutaendelea kuongeza idadi ya wale tunalipia. Wale wengine wataambiwa lipa 300, wengine 500, wengine 600, wengine 1000. Ule wako na pesa kama wabunge wanakatwa 30,000. Ndio unasikia wanalialia. Lakini wanapata pesa mingi. Deputy President pia anapata pesa mingi, akatwe pesa mingi. So that we create an equal country. Na hii muradi ya afya, hii program ya afya Mwanjumo ligereri karabuna tokolera ensema yentangania kionga chinsa ibere litukeligalia lero lia Ramisi ensema ya kabere nigotoko chikoba tokomera na Dr. Kena Mose Ontarigo korwa asenya gita World Fit the Center nyaga watoko genderia asetua tigerete lituko lia Jumanne jeni gongoro kuharuni ototo nyangiri korwa ensema yemenyerilio niga korwa iso na makoli na kuransa ya transmission niga korwa DJ Atsa negose Kevin Ongeri tomerane ensema ya kabere yo mutimo
Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyi g'umusongo iyo erangene eduka ya Safaricom mwigo ngo tukabari ase nyumba ya GM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamana bakere simgwetra namba chapo 0111161500 Uhuru Superstores. People's Choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kampani ya Falcon Bonno nigo egoreria amangana tununto asamatao aye umureme nigo bonno bakoretere embusuro y'ikibando eyo ya ETG 601 eyo ekwama asegeka matuko emiye muna 50 wika emiye muna 30 oka bandiga nigo ego ichulia buya asekemba gyonsi nabo ego eko buya amasakara teriko konda nigo teriko igwa oburuire bw'ekibando betani go terigwa oburuire teriko ratabichondo bwege company ni bakoretere obuyu bubusimeka ebimeri bwa Kaino Music obubumente NPK obusyarira chikiro 50 nebere yuka aseka bwato boyo bunde bwa top dressing bukoro kwa Kaino Plus S obu ni utumeka oboyo chikilo 50 nebere nesano yuka aseka obu nigo bukurenda ebime niriro byao ebyamentaliga kubwa aburi tangani company ga ni bwate obuye wa Kaino Plus Gromax obu bwate